Asante sana bono mwancho muligelia buna naika gukomanya gumaiga litkolia lero ase section yetu yengambo ya siasa sikiteseni bwanje tekia Voice of Victory nigonde no Mosike Daniel Onkoto no mwana siasa omorai oyomo kurwasi county ya Kisii ward ya Nyatiko na bono oyomo bwa batiotereribwa bwango kabisa bekyombe gya Jubilee agumaiga ngona bere nkumutwara ase ikiteseni kya Voice of Victory tobere tukokwanira kubatkana n'ubyo bonke bwabire bokubekwa ase kyombe kya Jubilee abasi gwikira bono iga litkolia lero umwancho muligelia gugusaba isaranse oike otobwatie kurobono muchakano goika omori botambe mwancho muligelia otobwatie ase chinsemo cha online platforms Facebook tobwatie ase Voice of Victory TV YouTube like na subscribe chinsemo chiri ase Amazing Voice of Victory TV digital ilieteriani botambe Wilson Omega. Asante sana mheshimiwa Daniel Ongoto. Thank you so much. Mbio mwana sewo wancha na indego ikasigiteseni kya Voice of Victory. Ili ndio tobe toko tware section ili totwantite yengambo ya siasa. Asante. Kara kwa ni abaligirali baitasigiteseni kya Voice of Victory ili tumego chaka Voice of Victory nko bageramba yamana soko ngaligania nabo igo nko bakwane na ende abantu bane banyati kuwodinga bwakire buya. Yole ndingo tebanga tutwaro bategereri ubuye kurunyatieko Kisii County gitutu cha South baka Kenya ngima ndia mono igo kigima una ogone gotara iskoga boto abere to koligereria etaro iyimwa bete mo gotwara go cha sekinse mo chiri county ya Nyamira bona ino batenere kurwa se kyombe gya Jubilee kinse mo chiri ensune abasi mwa bete mo kumira na umuraibwe kyombe gya Jubilee uyura beka gotenasi kirogo kyobo uraibwense umwako 2027 Mosike Dr. Fred Matiang'i wango igabo igo mwaba mugotwara etaro gochase county ya Nakuru singi chobo igo yoko kwanera uburai ase kyombe kyo gya Jubilee ande kabere litkolia lero mwancho muligereria nigotora beto gokwanera kubwate kananga nchiraki orogongo rwa gusi turabeto goswa gosenkia maki turabeto goswa unaintwe mwanyagetinge ekereto gendete gotielia chinjo gecheito na bono gotielie byoge ligoswa goikasobo choli bu mwaka o 2027 yabreke gokwaneka kigima kubatikana nubya bwo mugusigo chamo na bono bya bwo kumusira oyo moito oyobereka gwesokya eliokolijya ekirugo ky'oburai bwo mwaka o 2027 gwekera bono go Mosike Daniel Onkoto nigerebene igaiga isikonga asorongorwa gusi ibyama ange bitatu nabibyabere bikoire melike gima asorongorwa gusi tobate kyama ikikyabere kyabetike kuira chikura kyama ky'Mosike William Ruto kyama kya UDA tobate kyama ky'Mosike oyenyagosira Mosike Raila Odinga ikibona keko tenenura nendu yaye Oburu Odinga kyama gya ODM nabona tobate kyama bya Jubilee ikibona Mosike Dr. Fred Matiang'i abrika ukwane goche kulige kirogo kyobo president ande go ikirabona iga nkiama kyoro chike wato munguso mona asoro gurusi ase gusi na Kenya ngima Jubilee ne wato munguso reasons osisi sababu jikogera Jubilee gotwaro munguso nchiringa former president oyo wanjire sana Muzikuru Kenyatta Muigai Kenyatta ekene kia makiaye kire nko ime kia makiaye arosina ne kia makonyi takagamba na aba Kenya abange mono sana mbanjete Mosike former president Uhuru Kenyatta na ende bonege tokia bete kia mano asenge njoji policy jiuru ji arengenga ekabira yomo iko yaragambire no Mosike yaragambire Uhuru agatebanga na bere byaba Kenya bali bikabira China cyo kiragamba egera aba Kenya barore agasupport Raila taira kura ikabe baadhi umugushya agaje gatoka okorire gazi n'ekingurwe kararenge serikali ya yime okoro Fred Matiang'i ubu tebire ngano asenge njaba gusiye abako baragambire abasigizi baragambire bono nenga ki umuntu umungao nera ategere ko uribaga kikabira kindi cye uribaga abakenya bararigire bararora ngokorire gazi so asenge njo okore gazi okuye emirime ya Matiang'i agokora usakorete na Matiang'i uri muntu ibwire mangana siasa kunya wako umuntu Matiang'i no muntu ororore so okore mirimo ere enkoro ya yego de banga ne asari akore gazi so igobona so gwenge kuri ona kwamburia bono iga ebyambi byonse kwata bambiro no nye binde bwato buturubano lakini bona ase Kenya ngi matari Kisii yoka Jubilee ne chinguru na ande Jubilee ne chama ya ba Kenya bonse ni chama tote base Kiswahili nga chama ya baba na mama kiara ya torede ya kolere mirimo twarore yes igonero
igonero nere gwato mungusoke gimase Kenya ngima ndekete kwanza asobwango bono okwanere inkige kogera reasons chao ogoteba ng'ekiama gia Jubilee ngigwate chinguru nkereki naende mbuya kyoro chiburabe bogotoka nyore twensi togoswasi kiama gia Jubilee mate buneka waide ntogonyara goswa twensi baro bagopinga rasima batoke bakobera isi bagotoka bonsi lakini Jubilee uisa kurigirira kire county Jubilee ni gwata abantu ni gwato mwe MCA Jubilee gwata barai asenge ne chama ya gambete tali chama igujugo ja gabono ni party ibwate national outlook ere kirase nse nero ikobono umare bwa mangana mulinga Jubilee si national party Jubilee ni chama ya baba na mama na Jubilee bado iko na itaendelea kuwa aseche sabali chimwa bire mogo twara goche kumumiro muske Dr. Fred Matiang'i asoro ngorweri ensune na bwangoiga kuchase kaunti ya Nakuru andi kabire bintu kibiri mwabete mugo kwanira birabe bigo konya mu Kenya kawaida ndeke nene twakwana no nsune abarayi ko bamu na indi tutiga mangana echechi yo kurabana totebya abantu ibirengereri byaitu na makora itu abantu bokonye bagwanje kutuchora bakoreki bachore negendo kende tugatema sana kwange byame bibine kiagara kero kurigiriri ibirengereri bye chama bona kero umuntu akuru ibirengereri umurayi uyorwa noyorwa okorange chama ya Jubilee ibirengereri by'umurayi bono tubwate Matiang'i uri Jubilee mbire go kubasa abande kuringana na makoro ntuanya gutwara recording Matiang'i okorera ase oibire ntuanya gutwara recording Matiang'i okorera ase osari asari ourwa mabangete ngakorega asia abakenya mbaruche gasi njakorekane so ubumane bwa mangana muringa ebintu twakwanete mono mona ari onsune na naruka se twarenge nenchira tole beke uchiasa abantu egentege tangani ntubuna barayi tosikane ntobasa kora amano no uri ndi ntonyoranga ichameli ya UDA gebwata mahuchi tubatebia mangana esenjira kubwenera asenjira ya masikani tokole siasa asenjira ya masikani tumaitenga baada yechikura abantu abanana abami toruru umuntu urari UDA utamati kubeke yanga tumatebinga kakire ndi tutauta tikato tumubeke none yange iyo tumubekire yanga buja arorekane onye karo umuibi tumukani esenjire ngena kibaminto mutari gokera ni ubuibi kiara abakenya mbata iko ibero ibintu gote biragere insekore gendo esuke busyo ikina bitu ari gukwanira nane ndo akwana based on esa value muske Dr. Fred Matiang'i wachase chingongo chetu chagusi amangana abire kagukwaneka kubwatikana nuko bagikano gotoka kwensemo inde yabanto bali bagucyatirira icyama kya ODM bakora bonero mugavana kwa county ya Kisumu muske Paul Simbarati na bali bande bali side ende bakomucyoterera umuske Dr. Fred Matiang'i andi kabire ninjora kwanere kubatikana nubya bumugusi ko bamo ekere tokusuka bosyo kasobo cyo buma ko buya bumugusi ko bamo mbole te faida egente ketanganye kere abantu baramu ngosikumole na endeke rumuramo nkonyora muri bintu because ndaisi kubangana ki tigatogenda guchia tusabeke neke na kitu tabwate okubagikano na somo chi kwa ndaisigi kwale ndali roje na ari kwale ndi michana si nyumba so ntu unabona igasa hayo okay na bonda gotebinga umusike Simbarati bono mugabano itu igari kano umato kuba kando kwaye nkubwateri chibunga awate batigara kama na hindu togoteba abantu ba Jubilee ina bo gukama lakini uranyore ngombe ni bwatekebera wakamira amabera aya nchoko yakora igara itabantu ikigara amabera bwatekebera nonyabiria takokonya so na kitunya gukwanira butambe njiriri Matiang'i agotobundiza asenjirira isinga ki omuziki Simbarati bagusimba raro sanere bado abagusimba mutagete nere natageta abagusi nero kurigira na ki yaya asengi nyuni kama amabera atago nkonya tigangirane no mugako itu Matiang'i yo korite gasi tobe nere buna abana bo mungi noyo oyo because omanyete egendo gekorite gutaka ntayigutaka muna njongo tunga kanga arate nabera kano bono iga mbono tubanyorije chance umugusi gutenena ubu president Kenya umugusi wanju Kenya n'umugusi konyore chairman ni lyago jigutena nero unlike abantu bana nyachate ni tagatena good for the people ekarakane yugo kabirika ira abajumbe bagusibuka anyona agatenena nera kanyora ababunga anyorita abanyorete lakini tujye komeke impact lakini bono nyati Kenya
ekero omusiki Matiang'i atenenere nuuru otebirie abantu bamwe abo basentiro nga uyu nero ukunyare gasi urabakonya asiri corruption ubukuru uruji twari ko mugento bwadire nendo begentekemo nonye ntoko ba mutwenzi abatwari gweti umuro so njiro gusaba kuba ne bad because umati timbwa tene je bono siasa ryo kujya kurama abantu nje nabere ngo tene wandi najida naho tene ki nje gava na rati no musani onale nanga giteyo ndate ne korama umurai wakira maguta abachone chikura chinyinge no komotevinga ki maebura da simba rati ne gavana tobege ntekemo totemeke ro kire kire tuikara seme sirie nene ntocho kotebanga nayo kwagerete Matiang'i takora ki tagambwa bono Matiang'i abetaire chikura utoje nganko irari abetaire chikura umuntu je kurao migo asomboka no ujugo chokoligo arati naki ayekero Matiang'i atenede ekwakorete ki ulikata watu wenu so for the interest of justice nabo iko for the benefit of unity interest of unity katoba amu naba kusi nje na atebiri onde bwenshure kano ne bamba itaina Matiang'i atumie another forum another way tobeke teke nice tukuzuka bosyo kuika ensemento machumurigire litkolya leo nigondo no muskadani rongoto Daniel Longoto no yomogo bara ikrosi kyombe ya Jubilee nabono uyo kulige kirogo kyo bwa MCA kurwase ward ya Nyatiko menye county ya Kisii litkolya lero ase section ito yengambo ya siasa niko tugende tukwebulya nga njira ki na into munyagitinge turabwate togosogo se nyumba ki turabe tukwebunda ekirabono bochulbu maka 2027 pogende tugocha angekegima wekirabono iga bantu babere bakorage byara ucho kutoka wekyombe kyabagusi Council of Elders agumaega nabona bune manyiru mancho murigireria nigo abantu bagotebanga asaba gakabare mangana tali gosarika kolinde wikira bono igekero okuburukana gokoba buna bono iga ekero bono bune ntumanya gitinge tokorokana nga etubulire ase boronke pi sense of direction inkie kia angabaga ka Council of Elders bakora isebon omate Council of Elders ani namonega siaba no kurumwere kyonga ngaye echamie kwanda ujumuzi na gusisinia barai na gusaba omurembe ibintu babwata ari bigasi ene muno bataka gusukutira ni jikasi yange birisatu ikibakora because kite tangani batworo kiringa bano intiri Matiang'i obe spokesperson y'umuguzi umukwanira w'umuguzi na Kenya igende ari ne shira kana nemba begete mba korera ne Matiang'i ne simbaradi na inje ngateba iga asinga chiri bari ku mwana indi simbaradi mba kwate problem because aradi bari no murai ere bwa baguzi in his own way na Matiang'i no murai bwa baguzi no murai bwa Kenya in his own way bintebi anointment yero kero ko anointed tibwa ati formula abongo genda bone gande no mwago mintonya kare moyo se chiango chiana ngakinga anointi ini bono manyete kere bitu ani bigo tu kavibere asige sumu yakemo kuikomo chando teriko babobe esa babo neye na hande ngendina atebi yabango any leader o claim to ko anointed egero mata baga ko baje gutuka minga bono tiga to kubekere gutwa iko esa babo ne ko teke asinga kieri Fred ajiride eri onda ajiride saladi it was his time ko anointed and it happened na Matiang'i nere ngakiyaye bunaja nere no mwako yo lengene ngakiyaye nere yaikiri yaika so ekiro kingi gutwara bauti abantu batakiri bose ni gukere tukona no emya no ni kiri kujiri so onyo umuntu gose ni gutikiri mu bado kontoraje abantu bose ni kwabanga abantu babuje bakose ni kwa baje kwa barayi egenteke nengiri naki asabarayi ababali na aba mubale Matiang'i no yo mwabo simba twensi no mugusi omugusi uri nyamira no yore Kisii na abakulia na aba Mombasa na aba America omugusi no omugusi mbara ubatakire to umwerekyo kango bona arati nero tangi ayo mumuro yo mindo wajire togenda gukia patali sabaje na into abagusi to siku because bado Matiang'i no nyare kuburi chikuraire na ataira paro na de simbarati na ateno bogaba na bona igaire taira na atagire Matiang'i uyo ni ndijada tatika bono nyuriga asibono igo muntu utagete gutene na atebenga Matiang'i tiga tutara nayo gukia na rati because yara baro tumye kero gerkia ikyo bogaba na otebya abantu ngantu na bagusina ba bona tora ya banta bamo togenda gukia ngeke ntukiringo konye kiarenga harati asi siasa ya yama umenye thenga kinero room governor we county ya Kisii Muske Paul Simbarati atebete na
tarakana kumusupport musike Dr. Fred Matiang'i akamanya go challenge bali korwase United Opposition nga moe a ticket moma koreki ekige bwati inkwane libuli tokia bwati ticket tali ero goteba tali arati goteba nga Matiang'i gwe ticket aba Kenya ba goteba nga Matiang'i akoreki ai gwe ticket na arati nere to goteba nga nere moe ticket yenda ticket na enje bono iga tati kanje bono ya nere sanya digo nere sagudi kiko zili korra muntu nyaji ko kurujubiro ko mpinga you see that teke ne kango simba arati ari gusaba umati bono iga simba arati chikora chai awe bali no matara tino mwangaini and it is not too late arati atebe bono iga mwira na Matiang'i game done to bwana uri agaba na tugusi itogote ibali bana ki case close inuganya yona ile chikora Matiang'i uminto aro serikali amanye ngambara bimwagotire ababeke nyumba muna kubuto bali mo ko gasi abatuma ko gasi simbere kara moment imyaka 5 akora kore agenda mancho murigere ni tole Daniel Ongoto kusabu kwabera lakini rero namachiri ko ile title ya doctor okoranga no choske guchabo Daniel Ongoto ndigare oyo mabo baraikura sikyumbi ya Jubilee litikolia lera singambo ya siasa twabiretse gukwanira kubatikana no byo punki nabono kwero bile vuno mwenye gitinge na kwikira bono iga no kwigena kwane mwancho murigere lyanga niko gendete kwenyorera ubyo punki korwa asinkwana ye tekera togande tokosko bosyo elinde tosoe asomoti mukomoke Daniel Ongoto wikira bono iga noisa nigete ninjiro borai kwensi itu ya Kenya bwa bere poko tokendia korwa umwaka 2022 wikira bono iga asa abantu bagupushura Kenya ninje bono mu bibi nane kane kabisa ngabura Kenya mbuyo sababu ngotebera ngabura Kenya mbuyo there is a lot of yani rampant corruption in government policies chiko kwa serikali ntuikuburi no public participation akuna abana baitomba itu bachenzi ntuanya konyoranga gusubanya no ane family jijanya kwa hiyo bali mubono compensation you see that bono yo tukwana capitation njanya kwa sukuru shano nyiruje so ekere bindi byo no bire igo aya serikali yero ya itire chi institution ya gole there is nothing institution te yo Kenya bono igokora aba bunge ebakwenya gutuga miromo rayi kwenza kire gintu kire kombo so that's why uruji kunya kurana ki totale ko biginde ke manda Matiang'i agende gari arushie gudi akore gasi abakenya banyakora basoye gukama bona mabere burunge ngombe iri burunge ragirite kabisa ngombe nyene burunge amabere iri nyene bone gukamwa ne iri ibone iri murito kabisa iri wacho murigerete tetoda somo timokomoke korende ngoko bulio so ase chinsemo cha online platforms Facebook like na go subscribe chinsemo chiri as Amazing Voice of Victory TV YouTube like na go subscribe chinsemo chiri as Amazing Voice of Victory TV botambe mwancho murigeria ne station twabere togosko bosia singi yoko ene kinga bono chinkwana chobo ikeranu chinkwana chobo tobu chinkwana chogo senya jabere chikoba egati yabiri togo kolentera ena bono gokubolia nga obe kogo totalera sama gataito a golf arcade aseke angene ke Gwanda kia Gusi Stadium meya town Bosonge county ya Kisii uliyo bukago semi kukubatikana no barani ubonki boku bakugotoka asigete seneki kia Voice of Victory kwira natole no musike Daniel Ongoto liyabega kongireneria libolyo mura ibwensi to yakinye musike William Ruto nigabirega korage byarago cha se chinsemo cha United Opposition nabona kubora nga chinsemo chiri mbabwati machibu ya maboli ya manke babwate gose asekenya ndanto bagotebanga they don't offer solutions to questions chiri bakoba bakoyenana umuske Daniel Ongoto nabega koiranelia liboli elio egati ya maboli ya manke asigete seneke bwantete kya Voice of Victory tigatwenda somo timoke kwera natole nama